Fideo dosbart i chweith ar er gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Cyflwyno'r dosraniad hwason. Roedd Keith yn byw mewn pentre gwledig ym mhe y bobman. Roedd yn sylwi bod ei gysylltiad we yn methu ar hap, ond ar gyfradd cyfartalog o 4.2 methiant mewn cyfnod o bedair wrthnos awgrymwch fodel addas gan ddisgrifio nifer o fethiannau yn ystod y 5 diwrnod nesaf. Felly, model 0. Dychreuwn ni wrth ar sylwi fod y cyfradd cyfartalog yn 4.2 methiant mewn 4 wythnos, felly 28 diwrnod, rhan ni'n rhenna ni'n cael 0.15 methiant y diwrnod. Rhan i wna y 24 awr, Felly, ni'n cael 0.00625 methiant yr awr. Mewn 5 diwrnod, byddwn ni'n disgwyl wedyn 5 lliosi 0.15, sef 0.75 methiant. Gallwn y ymfras fod deulu nifer y methiannau mewn 5 diwrnod wrth ddweud bod yn y siawns o 0.15, saith pimp bydd yna fethiant, a bod bydd yna siawns 0.2 pimp bydd yna ddim methiant. Pa dybiaethau rydym yn gwneud wrth greu'r model yma? Mae'n mysio ni feddwl am hwnna. A dos dim fwy nag un methiant mewn cyfnod o 5 dwrnod, mae hwnna'n mynd i fod yn anhygoel. Felly oedd e'n cael mewn peder wythnos, fel, felly felly bod y ddim yn anhygoel. Felly, model nesaf ni'n mynd i edrych ar. Mae'r cyfredd cyfartalog yn, felly dyna beth oedd gyda ni, gallwn fod eri'r sefyllfa oedd rannu'r cyfnod o 5 diwarnod i fewn i 5 cyfnod o 1 diwarnod yr un. A gallwn ni'n fras modelu nifer y mythiannau mewn diwrnod wrth bod yna siawns 0.15 bydd yna methiant, a bod siawns 0.85 bydd yna ddim methiant. So ni nawr yn mynd i'r 5 diwrnod, ond 1 diwrnod. Felly, os di x yw nifer y methiannau mewn 5 diwrnod, gallwn ni fodelu hyn fod yn bainomial, achos 2 methiant neu dim methiant. 5 yw'r nifer y diwrnodau a 0.15 uh, diwrnod. Felly, pa dybiaethau rydym ni'n gwneud wrth creu'r model yma? Meddylwch fe Does dim mwy nag un methiant y diwrnod, a methiannau yn digwydd yn anibynnol i'w gilydd. Efe fod yn bainomial, mae rhaid i ni gael y tybiaethau yma. Mae rhaid ni fod yn anibynnol a, a bod dim mwy na un methiant yn digwydd i'w gilydd. Dyma'r model, dyma graff o'r model cyntaf. So 0, 1, 2, 3, 4, 5 gyda ni. Nifer mythiannau. Um, so mae 0.45 bod na ddim mythiant. Un mythiant graffu hwn o'r tebygol yma. Felly uh, dyna graff dosraniau tebygol rwydd gyda'r model hyn. Felly, os ydych chi'n cofio yn ôl i defnyddio modeli, ni wedi cyrraedd uh, cymharu'r datrysiad gyda'r reality. Dyna le ni wedi cyrraedd. Di hwn ddim yn realistig. Felly ni angen gwella'r model oedd rhannu'r 5 diwarnod i fewn i gyfnodau o 6 awr. 6 awr yr un mewn uh, a 50, a 20 arna yn neud yn 5 dwi ni. Felly model 2 dyn ni nawr. Uh, felly ni moyn rhannu bod yr un peth a 20 cyfnod o 6 awr. Gan fod y cyfradd methiant yn 0.00625 yr awr. Felly, llos i wneud y 6, byddwn ni'n disgwyl saith, pimp, methiant mewn cyfnod o chwech awr. So mewn chwech awr, dyna beth dyn ni'n disgwyl. Felly ni'n mynd i rhannu'r cyfnod o bimp diwarnod i ugen diwarnod, ugen cyfnod o chwech awr, a modeli nifer y methiannau wrth ddweud bod yna siawn 0.0375 bod yna un methiant mewn chwech awr, a pwynt 9625 bod yna ddim methiant Gallwn ni ddweud nawr bod X yn nifer y mythiannau mewn 5 diwrnod yn cael ei fod deulu gan uh, methiant neu dim methiant, 20 cyfnod am y 0.0375 tebygolrwydd o methiant mewn unrhyw un o'r cyfnodau yna. Pa dy beithau ni'n ei wneud nawr? Wel, dim mwy nag un methiant mewn unrhyw gyfnod o 6 awr Amethion yna yn digwydd yn annibynol i'w gilydd. Ni ddim yn moyn fwy na un uh, yn digwydd ar y tro. Felly dyma graff y model hyn sydd gyda ni. Felly ar gyfer 0, mae gyda ni tebygolrwydd yna. Ar gyfer 1, chi'n cofio mae'r fformula gyda ni'n gweithio hwn mas. Um, ar gyfer 1, mae gyda ni tebygolrwydd yna. Gyda 2, 3, 4 a pimp. Achod ni lan i 20 nawr, so mae ma tyma bach o debygolrwydd yn ni a gyfer bob un o'n nhw. Odi hwn, a hwn, ..yn ni'n cymharu'r er datrysiad gyda reality. A hwn yn beth byddwn ni'n disgwyl. Llawer yn well, ond dal ddim yn delfrydol. Gallwn ni rhannu hwnna yn gyfnodau llai. Fel newn ni drio gwella'r model wrth rhannu'r 5 diwrnod i fewn i n cyfnod o 120 awr rhannu rhwng n. N yn gallu cymryd unrhyw uh, werth awr yr un a gweld beth sy'n digwydd wrth i n fynd yn fwy. Ni'n ôl i'r broblem sy'n gyda ni. Felly model 3 gyda ni nawr. Rannu'r pum diwrnod i fenni en cyfnod o 120 rannu en awr yr un. Gan fod y cyfradd methiant yn 0.00625 yr awr, byddwn nhw'n disgwyl, y gwerth yna lliosi 120 dros en methiant sy'n 0.75 methiant am bob cyfnod. Felly, Um, gallwn ni ddweud nawr bod y methiannau mewn un cyfnod bod yna siawns 0.75 rannu n o un methiant a bod yna siawns 1 minus y gwerth yna o dim un methiant. Cofiwch ni siarad am y cyfnod 120 rannu n nawr. Gallwn ddweud nawr bod x, sti x yw nifer y methiannau mewn 5 diwrnod bod x yn gallu cael ei fodelu gan yr er dosraniad binomial gyda n a tebygoroedd 0.75 rannu n. Fel tebygoroedd. Pa dybiaethau rydym ni'n gwneud trwy yma? Felly, ni, ni, ddim angen mwy na un methiad mewn unrhyw gyfnod a bod nhw'n digwydd yn anibynnol i'w gilydd. Felly, mwy na gyd, dim mwy na gyd methiant, na beth ni angen, ni'n mynd i fynd i'r graff yma na ar GeoGebra i weld beth sy'n digwydd wrth i en i newid. Cofiwch, dyma beth ni arno, ni'n cymharu datrysiad gyda reality, felly ni angen fynd o gwmpas y cilch na beth ni wedi wneud. Os yw en yn fawr, dylai fod ddim dyle ddim fod yn broblem os tybiwn mae dim ond un methiant sy'n gallu digwydd bob tro. Dyma ni nawr aglen Gio Gibra, a dyma'r dosraniad sy'n gyda ni n gyda 0.75 rhannu n fel y tebygolrwydd. E, uh, diagram Bairnobiel. N yn 5 oedd model 1. Felly dyna oedd model un a fi wedi ysgrifennu. Mwna rhoi'r fracsiwn i ni wedi ysgrifennu'r tebygolrwydd yna mynd i golyn o dan o. Felly dyma enghraifft model un. Os symudwn ni en nawr, lan ni 20, allwch chi weld y graff yn newid. A ni lan i 20, ni 20 yn ei wedi pasio fe, a ni'n ôl i 20 ish fyna. Felly nawr, hwn yw model 2. Hwn yw model 2 gyda ni yma. Felly n yn 20 a dda tebyg olrodd yn 0.0375. Felly newidwn ni n nawr yn fwy ac yn fwy. Gwn i wario A newn ni. A chi'n lli gweld beth sy'n digwydd fel mae n yn mynd y fwy ac yn fwy ac yn fwy lan i tu a daeddig. graff ddim yn newid fawr o ddim. Ehm, felly nawr ni'n dweud bod ni wedi cyrraedd y dosraniad terfannol. Felly dyma le diweddwn ni lan ar yr raglen geogebra a chi'n lle gweld fel oedd en yn mynd yn fwy e, oedd y tebygolrwydd ddim yn cynnyddu rhyw lawer. Doedd agwedd y graff ddim yn newid rhyw lawer. Felly ni'n dweud e, bod hwn yn dangos bod ni'n gallu newid y rheol a gweud mai hwn yn dangos rheol y dosraniau terfannol yma yw tebygolrwydd bod x yn hafel i yr unrhyw un o'r gwerthoedd yna yn 0.75 i'r pwer yr rhannu dy yr ffactoriaid lliosi e i'r pwer minus 0.75. Nawr, mae rhywun wedi creu'r uh, gweld hwnna yn gweithio a wedi penderfynu dyna yw dosraniad pwason. Ni'n gael hwn yn dosraniad pwason gyda parameter lambda, lle mae lambda yn fwy na 0, a lambda oedd yr 0,5 0.75 yma. Fel oedd dyna uh, yn y graff. Felly 0.5 i'r pwer r am unrhyw un penodol, gwerth penodol, rhannu r ffactorial lliosi e i'r pwer minus lambda 0.75. Dyna ni fe Am r yn lle un o'r gwerthoedd e, cyfanrifol ni angen. Mae mythiannau ryngrwydd yn digwydd ar hap ac ar gyfredd cyfartalodd 4.2 methiant mewn 4 wythnos neu 0.1 methian, neu y diwrnod, neu 0.0065 methian yr awr. Na beth gyswn ni ar y dechrau? Felly bod i x yn oed i nifer methian ryngrwyd mewn 5 diwrnod, a ni'n mynd ddefnyddio'r dosianiad pwason, felly nifer methianau oedd 5 diwrnod, lle os 1.5 na, a 0.15 yn droi 0 saith ni. Felly ni'n dweud bod yn graff ni nawr yn dilyn dos pwason lle mae lambda y parameter yn 0.75. Defnydd o'r dysraniad pwason. Wrth gyffredi ôl i'r enghraifft a defnyddiwyd i ysgogi diffiniad gwreiddiol o'r dysraniad pwason, gwelwn gallwn ei ddefnyddio pan? Wel, os yw x yw nifer y digwyddiadau sy'n digwydd mewn amser T, cyfnod, lle mae digwyddiadau yn digwydd ar hap ac yn annibynnol i'w gilydd. Mae digwyddiadau yn digwydd un ar y tro, felly mae, digwyd... mae tebygorodd bod bob dau ddigwyddiad ar... Un... yn digwydd ar un pryd yn zero. Ar gyfer taledd mae digwyddiadau yn digwydd ar gyfer un ffyrf. Hynny yw, boed y nifer disgwyliedig o digwyddiadau mewn cyfnod pen, penodedig yn ce lliosi hyd y cyfnod. Yna beth byw ni'n wneud yn ystod yr enghraifft. Felly ce lliosi tu. Gan edrych ar ôl ar yr enghraifft am fethiannau rhyngroed yn ystod 5 diwrnod, rydym angen tybio bod methiannau'n digwydd, digwydd ar hap ac yn o'n i gilydd. Mae'n rysymol tybio bod y digwyddiadau'n digwydd ar yr un, un ar y tro gall fod fwy nag un reswm pa mae'n methu, ond mae'n dal yn un fethiant. Rydym yn gwybod bod y methiannau'n digwydd ar raddfa cyfartalog o 0.15 methiant y dydd. Felly gallwn ni fod deulu x gan y dosraniad person trwy 5 llosi 0.15 yn 0.75 fel y lambda. Ce llosi y tebygolrwydd o'r cyfnod yr amser. A dyna i chi gyflwyniad bach i'r dosraniad poeson.